Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfianiit piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Aqissiaq uani unamminermi sungaartunik qalipaatiliinik kiateqassaaq. Uku unammisut aallartitsinnagit pointitigut inissisimanerat una takoqqaalaassavarput. Aqissiaq IT-79-imut ajugaasinnaaguni semifinalimut angunnissaminut periarfissaqarpoq. Tassami Angutissaaq. Angutissaaq. Tassami pointimik ataatsimik qaangissagamiuk. Suu, 4 pointissapput. IT-79. Naligiinnarneq IT-79-imut naammappoq semifinalimut angussutigissallugu. Taava uuma unamminerup qanoq naammassinerani ajoqutaralugu aatsaat inissinneqarumaarpoq. Uani puljemi kikkut nummer 3-tut 4-tullu inissinnersut Nattoralik Aqissiarlu naligiinnarnikuugamik tamarmik pingasoraarlutik. Taamaattumik tassani pointeqatigiillutik inissisimalissagaluarpata akunneranni unammineq qallunaatut oqaasertaqartitaat indbyrdes kamp taanna. Suu. Akunneranni unammineq apeqqutaajunnaarluni isertitat apeqqutaalertussaagamik. Uani takusinnaasatsitut Aqissiaq Nattoralimminngaanniit målit nikiassutaasigut inissisimalluarneruvoq. Uuma unamminerup aallartinnginnerani soorunami takussavarput una målerfigitinnermik målernernillu oqimaaqatigiissitsinerup nikingassutaa uuma unamminerup naammassinerani allannguuteqarumaarnersoq. Tassa puljip aappaani Nagdlunguaq aamma semifinalimut angutereerpoq. Unnugulu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma Young Guns Futsal unammissapput. Asulu målertaasa nikingassutaat assigeeqaluni tassami. Målimik ataasiinnarmik. Young Guns 1-0-iinnarmik ajugaanissamut ingerlaqqinnissamut naammappoq. Aap. Taamaasilluni pissanganaqqaassaaq kikkut puljip aappaaniit Nagdlunguaq semifinalimut anguteqatigiumaarneraat. IT-tulli kisianni aamma SAK-p naammagiinnarsinnaavaa aamma naligiinneq. Aap. Nagdlunguaq. Ja, tassa uani pulje siullermi IT. Aap. Naligiinneq aamma naammagiinnarsinnaavat. Aamma puljip aappaani SAK taama inissisimavoq. Suu. Taava tassa ajukua mianersoqqussummik nittaavigineqarnerit taavalu unamminerit ippassaq killiffiat taanna najoqqutaralugu ukua kisitsisit taamatut inissisimapput. Angutitsiaq Berthelsen SAK-minngaanneersoq maannamut isertitsinersaavoq. Inutsiaq Davidsen angutivik Gundel Koldinilu tullersortaasut. Taavalu tallimaraarsisimaraartullu tassa arlalissuupput. Aamma ilanngullugit allat isertitsissutaasumik tunniussinerit aamma ilanngullugit allattorneqartarmata taakkua tuluttut assistimik taaguuteqartinneqartut ilanngullugit aamma allattorneqartarput ippassaq unamminerit ilanngullugit killiffik eqqarsaatigalugu Angutitsiaq Berthelsen isertitsissutaasunik tunniussaqarnersaavoq. Kisianni aajukua pingasunik marlunnillu isertitsissutaasunik tunniussisorpassuit. Uku unammisussat piareersartut taamaasilluta tikissinnaanngorpagut. IT-79-imi målimiittuat Malik Mikaelsen uani unamminermi aalajangiisooqataasinnaavoq. Periataarluaqattaaqaaraasiit ulluni siuliini. Taamatuttaarlu sungiusaasuutigaluni imaluunniit anføreriat Malik Mikaelsen sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq. Aiko Nielsen aamma pingaarutilerujussuuvoq. Siornatigut nunaqqatigisani unammissavai Hans Ole Kleistip Maniitsormioqatini unammisussanngorpai. Aamma arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isertitseriartarpoq. Aqissiap arsartui. Takussavarput kina uani unamminermi målmandioqqaartinniarneraat Mona Lennert ippassaani arsarneranni målimiittuutinneqarnikuuvoq. Uuma unamminerup aallartilernerani eqqaaniaalluni nipangersimasoqareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq uani unamminermi. Dommeriusussat takanna aamma piareersimapput. Mikkel Jensen taavalu Hans Miki Geisler ungataata Louis Larsen nakkutilliisuussannguatsiarpoq. Aqissiami Jo Peter Petersen. IT-mik Malik Mikaelsen makitsisuussanngorput. Jo Peter arsaaffik killeq taqqarpa. Nilliaqatigiittoqareerpat piareertoqarumaarpoq. IT-79-ermiut nilliaqatigeereermata maanna Aqissiarmiut piareerput. Aqissiarmiut nilliaqatigeereermata unammineq aallartissinnaanngorpoq. Aqissiami isersimaqqaarniarput Carl Peter Brandt, Kikik Dahl, Knud Lyberth, kiisalu Peter Henrik Petrussen, målimiittoralugu Seth Heilmann, IT-79-imi isersimaqqaartut Malik Mikaelsen, Ila Taannguaq Mørch, Qulutalinnguaq Titussen, Jørgen Kreutzmann, kiisalu Salik Sørensen. Unammineq semifinalimut anguniunnerusoq aallartippoq. Jørgen Kreutzmann isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma periarfissarsilluaqqikkaluarpoq Jørgen Kreutzmann. Sekundit 30 iluanni isertitseriarnissamut periarfissat. Marluk. Annikinngitsut pissarsiarigaluarpai. Sinaaniit arsamik aallartitsissaaq Aqissiaq imaluunniit IT-79. Ilataannguaq Mørch, Malik Mikaelsenimut. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Jørgen Kreutzmann. Pingajussaa tassa isertitseriaraluarpoq. Minutsi ataasiinnilaaginnarlugu ingerlareersoq. Qaqugumita apuutissava? Aqissiaq uani unamminermi illersornermiingaatsiarniarnersoq una. Aamma Malik Mikaelsen siuaqataasarmat. Suu. Malunnarpoq Aqissiarmiut inummiit inummut malersoraat inissisimaneq aallaavigalugu assersuunngillat. Aallaqqaammut parisartik tassa malinnaavippaa sumunngaaraluartorluunniit. Qulutannguaq Titussen aammalu Seth Heilmann piareersimalluarpoq. Teqeqquaniit. Marco, Jens Frederik, Jens Ole. Niklasilu iserput. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq. Marco Lynge. Niklas Sommer. Muni Lennert ullumikkut avalassimaqataalluni arsarpoq. Knud Lyberth tunereerlugu. Kikkik Dahl uteriiserpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aqissiarmiut nummer 8. Kikkik Dahl dommerip oqaluutilaarpaa arsaq tigoqqissinnaajunnaarlugu sakassimmat. Mannguaroq aat. Aap. Marco Lynge isertitsivoq. Sinaaniit qallunaatut oqartarneratut vinkileqarpianngitsumik. Ikinnguteqaratik aamma Aqissiarmiut allartinnissamik piareersarput aamma arsartut arlallit taarseqqaarallaramikkit. Maanna isersimaqataavoq Jørgen Peter Petersen. John Michael Berthelsenimut. Muni Lennert kingusinnaarnermigut naalliimmat IT-79. Arsamik aallartinneqassaaq. Niklas Sommer. Marco Lynge. Hans Ole Kleistimut. Målit tuniussuanngikkaluarpai. Nalunaarsukkat eqqaanni qanoq pisoqarsimanermat dommeri uatseerallalaarpoq. Muni Lennert. John Michael Berthelsen. Niklas Sommer. Periarfissarsilluaraluarpoq. Jens Frederik Olsen. Suu. Aamma unammineq aallartitsiaannartoq. Jørgen Kreutzmannip isertitseriarnissami periarfissai mikinngillat. Suu. Ilataannguaq Mørch maanna isersimaqataavoq. Sakkortunaalaarpaa aamma. Aap. Arsarnera tassa Aqissiap illersortarfianiittorujussuuvoq. Aamma Jørgen Kreutzmann periarfissarseqqilluaraluarpoq. Sisamassaa. Suu. Titartulaarutsigit immaqa. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq Salik Sørensen. Takanna piareerpoq. Jørgen Kreutzmann aamma isertitseriaraluarpoq. Takussavarput unammineq ingerlammersoreerpat Malik Mikaelsen aaqqanngitsumik allaanermut qalipaatilimmik kiatilerineqassasoq. Qernertuumik kiateqarami dommerillu uani unamminermi qernertuumik kiateqarlutik. Suu. Saneraanut. Arajutsilaarunarpaat taanna. Suu. Salik Sørensen isertitseriaraluarpoq. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Maannamut isertitatuaasoq Marco Lyngep isertitarivaa. Kisiannili arsap Aqissiap måliinut isertissinnaaneraat periarfissat arlalissuit IT-79-ip minutsit arfinillit siulliit ingerlareerneranni pissarsiarillattaavai. Sinaaniit. Qullannguup takinaalaartoramiuk. Aap. Målit uniorujussuanngilai isinngilarli. Seth Heilmann takanna piareerpoq. Qulutannguaq Titussen. Sinaaniit. Arsamik aallartitsivoq. Jørgen Kreutzmannimut tunniuteriaraa qiluatsinngimmat. Målip saanniit Seth Heilmann takanna piareerpoq. Minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlareerikatapput. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Young Guns Futsal aamma SAK unammissapput. Qanormita una naammasseriassugaa? Salik Sørensen. Atipallannermigut periarfissannguutileraluartumik akornusiilluarpoq. Arsaq akunneralugu imminnut aporput. Dommeri taamaattumik. Suu, arsartaqarami. Suu, sinaaniit aallartitsisoqarnissaanut tikkuarpoq. Ajutuuleraluakkani nammineerluni illersoriartupallappa. Målip saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge. Tassa IT-79-ip una unamminerup tamaanga killinnerani aqukkaa oqarsinnaalluarpugut. Aqissiaq periarfissarsitinneqarujussuanngilaq isertitseriarnissamut. Målit ataatsimiit suli amerlanerusinnaarpasikkaluarput IT-79 periarfissai qanoq annertutigisut eqqarsaatigalugu. Suu. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Arsap siulliuniuffiginerani isikkamik imminnut eqquinnarpasikkaluarpoq arsaq aamma isimmikkamiuk. IT-79-iminngaanneersup Jens Frederik Olsenip. Sakkortungaatsiarsuarmik måli. Malik Mikaelsen, periarfissarsiornialersoq, Aqissiamik sakanneqarmat. Tunuaninngaanniit. Suu. Tassa taanna ulorianarpoq kingullersaalluni salloqittaariarneq. Marco Lynge. Niklas Sommer. Aqissiaq sassaamiartuaarpoq. IT-79-imut naaperiaasarnermini. Malersuilluartorujussuupput arsaminnik Aqissiarmi. Periarfissarsillattaaleraluarnerat assersuinermikkut akornusersorluarneruleqqavaat maannakkut. Suu. Hans Ole Kleist. Isertitsivoq. IT-79 taamaalilluni marloraarpoq. Aqissiaq suli maannamut isertitsinngitsoq. Taanna sassaamiartorneq aamma taama kinguneqarsinnaagami, taava måli aqqutaannut, målip tungaanut aqqut aamma ammaannerusinnaagami, taanna Hans Ole Kleistip atorluarpaa. Tassa aamma Aqissiarmiut taanna illersuiniarnera inummi inummut malersugaralugit aamma kinguneqarsinnaasut tassuuna takutippaat. Ataaseq qaangertikkuni tassa målmandi kiserngorutipajaartussaagami. Hans Ole Kleist. Aamma niaqoritigut taanna ajornanngikkaluarpoq niaqoritigut annerami. Aap. Unitsittariaqaramiuk. Neriussaagut annerpallaarsimassanngitsoq. Suu. Aajuna nanertiallakkami. Suu. Uuma pisup uani arsami siulliuniunnermi. Unammineq ingerlaqqippoq. Qujakanguatsitsusin periarfissarsilluaraluarpoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Periataavissortariaqarnermi kinguneqartumik Malik Mikaelsen maannamut suli isertitseriarfigineqanngilaq. Salik Sørensen periarfissarsilluaraluarpoq. Seth Heilmann Aqissiap målinik piareersimalluarpoq. Arsaq nalorninartumut pisorlu siulliuniutingaatsiartaramik. Takanna qujanartumik piareeqqareerpoq. Suu. Peter Henrik Petrussen. Tamatumuuna Malik Mikaelsen periataartariaqarluni. Jørgen Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Salik Sørensen aamma tamaviaarluartarpoq. Suu. Muni Lennert. Iliminillu tunnisaqarani. Malunnarpoq dommerit makkulerusaaginnavit uani paasissutissanik tunioraallutik assut iluarunarpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussat aamma qilanaarnarput SAK aamma Young Guns Futsal. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aamma sinaaniit aallartitseqqissapput. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput. Ulapippallaalaartorpoq kisimiilluni. Knud Lyberth. Tassa aamma oqaloqatiginnginnerup kingunerisartagai tamakku. Qujanngooq Titussen. Kingumut Ilataannguaq Mørkimut. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq annaajaartaqattaarlugu taamatut Aqissiaq uani unamminermi arsassagunik imminut nukinnik atuilussinnartittussaavoq. Suu. IT-79-ermiut tunioraanneq atornerullugu. Maanna minutsit arfineq sinnilaaginnaq atornerani muminnissap tungaanut arsarput. Ajunalu Niklas Sommer isertitsivoq. IT-79 pingasoraartillugu. Taamatut ingerlaannassagunut tassa IT-79 semifinalimut angunnissamut periarfissaqarpoq. Aqissiarmiut arsarnermini allannguilaartariaqassapput. Immaqa saavaniittut. Muni Lennartsi aaqqanngitsumik atisinnarluni isissaaq. Ja. Takanna dommerit nakkutilliisut oqaloqatigivai. Aamma ulluni siuliini taamatut arsaqataanermini målini aamma paarsilluatigaluni akuulluarami. Misilisariaqavikkamimmi arlaannik. Niklas Sommerimut tunniuteriagaq iluatsinngitsoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Imminnut eqqaaseqatigiissagunik suli mumitsigatik. Aqissiamut maanna aamma piffissaavoq team timeout atorlugu. Suu. Arlaannik allannguutaasinnaasumik oqaloqatigiilaarnissamut. Aamma illersornermiingaatsiarlutik nukinnik atuingaatsiaramik anersaartornissamut pisariaqartitsissapput. Uani massakkut takuuk saavaniittut Aqissiarmiut tuneqqusaarnerat amigaataallaartaqattaarami, taamaammat tunioraannerat killeqartorujussuuvoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aajuna periarfissarsilluarput. Taavali Niklas Sommer isertitseqqippoq. IT-79 sisamaraartillugu. Minutsit tallimat inulaarlugit muminnissap tungaanut amigaataalernerani Aqissiaq oqaloqatigiikkallalaarniarnerluni. Aamma iligiittut appariaqatigiippallaarnaveersaarnissaq ilaatigut mianersuutassat ilagisinnaasaramikku. Suu. Kaungasianiit måli toraarlugit Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Sakkortuumik isimmitsisinnaasut ilagigamikku. Periarfissarsillualaavikkaluarput IT-79-ermiut. Jens Frederik Olsenip iluatsinngeqqalaaginnarpaa. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Qullannguup aappaani kaverujoorpaa. Aap. Tassa taanna assigiinngissutaatut immaqa taasinnaasarput aamma arsamik tigumminngitsut IT-79-imi. Suu. Nikeqattaarnerujussuugamik Aqissiap arsamik tigumminerani arsamik tigumminngitsunik sanilliutissagaanni. Malersuinnaavittunut illersorniaraanni tassa taama oqaatigalugu, aalaannaavittariaqarput kingunerusinnaavaa tassa taamak qeqqasaqattaarluni inissisimaneq. Aarit team timeout Aqissiarmiut piumasarivaat. Negativ ajorami. Tassa, kikki, qimassaatsilaarta. Qimmalaarta, nikallungasorujuussukku. Ila, isumaarpoq, isumaarpoq. Aallartut malillugit. Siulliussanngillat ilissinninngaanniit. Qimmassa, muni aamma ilaasinnaavoq piumaguni. Naamiuatsiajuk. Arlaat isassaa. Naa. Isassuaisa. Qimmassuseqaa, aamma silataatigut. Oma, oma. Nuannersumik, nuannersumik. Aamma tuassartoqarnajor, nuannersumik arsarniarluta isumaqatigiippugut. Qimmassaalaarit, aamma negativiunngitsut. Iligiittut appaallannerup nalaani mianersuutassaq taanna eqqaasitsissutigineqarpoq. Imminut periuppallaannginnissaq oqaatsitigut. Iluminni qanoq pisoqarsimanerami. Immaqa oqaasigisitsillugit pingaarnerpaajunngitsoq anninneqarsimapput. Aap. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Kiliallalaaginnarlugu Qutatannguaq Titussen misiliigaluarpoq. Mumikkunik oqaloqatigiinnermi IT-79 soorluuna eqqissisimangaatsiarluni oqaluukkumaartut imatut arsarneq aqulluarpaat. Suu. Taavalu aamma imatut annertunngitsunik kukkuluttornaveersaarnissaq taanna ajunngitsumik aqullugu. Aqutsineq ingerlatiinnaavinniarsarisussaavat. Aamma namminneq måliminnut isertitsipput. Aqissiaminngaanneersoq nummer 4-mik kiatilik Nikolaj Maratsi. Eqqorneqarnermi namminneq måliminnut isertitsisoorami. Salik Sørensen ippassaanikkunni aamma isersimangaatsiartarpoq IT-79 arsartuini. Taamatuttaarlu Qulatannguaq Titussen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassami sekundit ingerlarujuussapput taamatut tunioraatigerusaarneranni. Suu. IT-79 nukinngutissaqanngivippoq. Målimiittuusup kingulliulluni attormagu teqeqquaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Ilataannguaq Mørch. Aamma teqeqquani illuatungaaniit sekundit 54 kiserngorupput muminnissap tungaanut. Sisimiut timersortarfia innukkiartuaaq. Kisianni suli inissaqarpoq. Ulapippallaartoorlutik Malik Mikaelsen siuaqataanikuummat iserteriagartik iluatsinngilaat. Sekundit 31. Ataaseraarteqqinnaveersaartariaqarpat Aqissiarmiut. Aana. Aana. Periarfissaallualeraluarpoq. Taama målmandi siuaqataasimatillugu aamma. Naatsorsuutigigunaraajuna. Suu. Måleriaannassasoq tunineqarnissanni aamma. Niklas Sommer. Kingulliulluni arsamik attuiareersoq sinaaniit. Takanna piareerpoq Jørgen Peter Petersen. Oorit. Nalaaraluarpai. Suu. Mumipput, muminnermi IT-79 Nuumminngaanneersoq tallimaarluni siuarpoq. Måli siulleq Marco Lyngep isertippaa. Aappaat Hans Ole Kleistip pingajuat sisamaallu Niklas Sommerip isertippaa, taava aamma namminneq måliminnut Aqissiameersoq Nikolaj Maratsi isertitsivoq, arsaq sakkortuumik isimminneqartoq tassunga toreerluni isermat. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqissaagut.